kamere munangalandila Yesu malonja soga mbiri kwa yengiru munapanga ako malelo ndikudabwa vudo ndijani akuti muyu wale yenu malonja so ponena pama sopa mbuye munkari osauga amasiye musa watandiza agoma banje sono somasinta mawanga pofika tandiza kupasa maule Nalonjeza kuri mukaza yamanjito oh muza peleka cha 10 mwezi uliwonse nanga banjilelo muku yinyilikanso oh kumbukani gomwe najokela musai wale malonjezo munapanga oh ndawi yomwe ino munka kwatila baka imfa iwe siti zalekana oh nanga banjilelo muku legananso Ukala nyumba ya Yehova ntawizonse ndiye chinali chikumbo chanu polonjeza mkati muzatumikila kulikose komwe mbuye azakutumeni pacha mukati wo balansi batala musawa yendela ndi kuwalimbikisa akoma kumbukani